Charwnai phano nwng chinta o. No to khub khub cha haji khe chana. Hapangni thani nini sai eba bwsai to hai wngwi langma chokha. Hapangni thani chubachu eba nwng tamo chubajakna muchungwi tong tabuk? Ani samung rokni bagwi kisa chubama khe hamnai. Bono kwthwi mai rwnani rok saijo. Angkhe nok je khai. Hambai, chwng oro puila phaimani ha 2nd September, puila September o phaio. Puila September o phaimani pore chwng just iro phainani phaimani ya, je siro phaimani pore go je takhuk tini, takhuk ka Biromoni Tripura landslide o haphukjak thwimani. Bini loge loge no chwng i bini nok under no kaisa chini i Tiprasa takhuk no khangrai wajai thwiyani khanawi. Iro phai sophaiya chwng age bo chubajak, chwng tini paithak chini je search operation tongmani, bini mang kwthwi manya no chwng karwi rwmaha, chini Koruk Press Club ni bahaktwi khlaiwi. Bini loge loge chwng tini thangmani salo chwng aro isa khangrai wajai thwini nukhungo chubachu rw phaimani. Tamni bagwi chubachu rw phainai rok? Bihik bwsai to thwi thangkha, bihik ajiwi chanani moton o kongya, aboni bagwi chwng tini je chukma swk chini Koruk Press Club ni bwkhak tei kisisa chubachu rw. Boni tang ba tang rok bai. Boni khanani. Khangrai wajai thwinai, bini khanap srabdo ai hala 13, bini bagwi kisa chubachu kha Koruk Press Club ni bwkhak. Bini sinimung? Talkatal Tripura, as a Koruk Press Club member. Tobe nini tamo wansukmung tamo korok tang kisa sai khna di chwngno. Ang bo ta sala bwkhajak ba. Chwng khai samung humung tangnai bini chinta. Ani bwsa bo kaibrwi tongo, bini tamo khe kisa chubai kwlang khe hamnai. Buphuru nini saini kwthwi mai rwthai? Khwna nok tangnai, budbar khe kwthwi mai rwnai, khwna khe lukjoma wngnai. Abono twi tang bwtang eba nwng bobo hai khlaiwi tabuk kwthwi mai rok rwnai tong? Bo biyang bwswk jwngjal eba rang puisa rokni ajimungni bisingtwi? Jwngjal wngkha ba parani borok phaijak phaikha, ang le mungsa phansi rwmaya. Nogo mairung rok se kwrwi wng tongo ani. Parani borok chubama bai nwng tabuk kwthwi mai rwna nai tongo nini sai eba bwsaini? Ang twino. Mungsa kwrwi musuk masan tongo, bo bono phalai rwkha. Aswk baino mugo rok nakha, gai tai parani borok bo saijak kha. Ang le mungsa mansi sa maliya. Acha, nwng no swkang phini bondon ni rang tei hajlai mantwi kwrak tei hini khobor kok bono nang baraijak khobor bo rok. Bo rang rwmani. Loan sutai ni kok. Si khobor. Loan sutai. Loan sutai no he tan khailai suima pha. Aro birth certificate tubui di swkai sunai nang yani swkai kalang ana. Birth certificate na death certificate? Death certificate. Death certificate bai na panchayat o kunu kok khlaijak bai. Rwlai rwjak ang rwmani borok kaisa ni yago ang chesta khainani sago khe. Baksa jora nwng death certificate manya? Manya ha. Nini bumung? Balika Tripura. Nini bwsani bumung? Birendra Tripura.